siingoton ni sahalak sintua alana haduan tu situa no mahamu na perculu soal partikian soal tiki unang terlambat jala unang on time molo on time pas dui jam walu alai ko parjolo dohita tok tong diganup acara manang na acara dia di parmingguon di pertangyangan di na mangapuli di na ulaon na monding di ulaon manang na dia mamasuhi bagas syukuran baptisan misalnya di Patupa di Jabu dung siag gereja unak sipay maok kita dia dua maksud tua terlumobi mai di gereja di parmingguon jadi nung ngabe iko sahat kita satu ngajom paling lambat andorak so mulai acara jadi tak ingoti jadi sangat sahalak calon situa au nunga diajarhon unang terlebat atong anok kaduan duku jalo tohonan hasituau ni unang beau terlebat di manang acara AHP memang sipata anggo di acara minggu tahilala adang terlambat awalana hira nabadia duun acara on manang na marasing dosen acara na asing alai molo di acara mamasuhi bagas misalnya do acara boy matar lambat dak songoni unang ada konsep songoni bahwa ini lebih khusus dari yang ini lebih utama ndak memang argado dihita parminggu ni nabadia dui jala macai asing doi sian parpunguan na asing alai dang gabe mandok rupani mulu marminggu dang boy terlambat alai mulu ulaun pakkobasion na asing boy terlambat dak songoni manang di pakkobasion manang HP unang terlambat adong dohot so adong tugas ta ondot to kadang-kadang mulu so adong tugas ta wah pola buat al terlambat perpudi mauro jadi adong dohot suadong tugas ta ikon romahita setengah jam sebelum acara dimulai. Mau acara apapun, manang acara AHP ikon tepat mahita ro. Buasa ikon hatop ro. Na perjulu mulu hatop pitaro mulu na maragedda pehita nunga boy adong tikki pangaradeon dihita menjaga fisik menjaga hosa unak hosa menjaga situasi tenang alai molo 5 menit nai nama sama masuk isi pehi rohita apalagi terlumui maraged dahita bah olo nama salah anon ala buru-buru jadi semua pekerjaan yang dikerjakan dengan buru-buru itu faktor kesalahannya ataupun menjadi salah itu sangat besar. Jadi semua pekerjaan harus dikerjakan dengan tenang, terutama maragenda. Ikut tenang do. Alai dang holan dina maragenda hatop ro. Anon boleh semua maragenda udah pola hatop dah. Alana ikut ta parade dirita. Singoton na paduahon ima ganup minggu dohita ikon parade agenda. Khobar tu nadong di buku panduan ipolatai maragenda dohot so maragenda au iko paradioku agenda. Wasa songoni kira-kira. Dang adong manang adong do peranian na bangulah ini noaing situa alai nunga jarang situa sonarion na paradehon agenda tata ibadah minggu molo so maragenda mana alai tu hamuna hupengok ma si ingoto muna iko paradio kudo agenda parmingguon sigano minggu tukpe so maragenda
Boy deui kira-kira alamu generasi baru menaik kamu calon sintua yang baru. Bisa begitu ya? Bahasa aladak saya taboto adong na berhalangan. Dang na mandok gila tampil hita, salah dong na aha au tampil. Au tu si. Daong laksong ni. Atik berhalangan nak kadongan. Atik adong na masa. Atik adong rupani narikot. Misalna adok parmingguan di namonding. Dan binoto isi depe maragenda ai haung aja mang dah. Orang mangaradia mang dang boy sebenarnya alus songoni. Jadi dang boy sahala situa molo disuruh hari Minggu maragenda tiba-tiba dang mangaradia mang dang boy songoni. Ikon siap ala niaha ala nungahu parade tuk peso maragenda. Nah, omma satu yang penting diingat. Nah, kina perjolo aha soal tiki. Soal tiki itu penting sekali. Nah, kedua hon soal mangarade nak peso maragenda. Tasukun nuaing akka parhaladot ta situata di huriatta. Di parade hodo amang agendam tusugut nak peso martugas amang. Ada amat tong, adong do jadwal, adong do roster. Nama roster imah parade hon. Dao. Iko paradiot tado nang turpuk epistel. Kan dina maragenda hita nungahu dok disi ko paradiot tado sudi. Turpuk epistel, turpuk jami tape ko takas do ta parade tung peso martugas hita. Nah, kenyataan sonari adong do nang akka situata parhalado banang ne dia mai ala molo sumartugas si mana bibel na peso ibuan. Adong do non bibel di gereja ina rupan. Adong don non an. Ya, ima na padua hos ingoton iko paradio kudo diriku martugas tungpe so martugas au. Nah, ima rupani di si ingoton na padua hon. Na patuluhon si ingoton na patuluhon ima taringot tu pahean di setiap acara. Memang mau lu bawa ngatak kasbe mau lu hari Minggu marjas mardasi. Mau lu sermon songonon baboy ma marbaju koko misalnya songonon dak boleh kun marjas mar kemeja. Alaina penting manang na pahian songon dia penata pakai manang tu pertangyangan manang tu parmingguon ikon ias. Itu na penting. Ias dak soal begek, dak soal arga. Ngata bo to be pasumaton pahiatta, kan? Dan pulai ko sia jarat behita songonom mapahianna. Salna di hari Minggu badang mungkin betong sahala situa marbatik. Dang boy betongi hobar tu. Ngaikon mar dasi imana songon nalahu martugas. Nah itu. Kadang-kadang kan dongan penampilanna mulu lahu martugas soino mah jas rapihian, dasi rapihian, alai mulu martugas biasa-biasa saja. Dang boy songoni. Ikut taparade do terus diriku ai martugas duau. Ai tugas om memang adong maragenda, adong papungu pelian dohot lan nasing. Alai tuk sodoh pejat waltai ikut tetap do pahiatta saya kira songon pahian namar hobas manang namar tugas. Memang adong do dihita baju parhobas ima baju na dilehot tuhita non dung dijakok kita di tonga-tonga ni ruas ni huria. Ipe ikut jagaut tado ias. Kadang-kadang adong lo sebagian ngakuning cubah nai manang tadok maju baju parhobas nai alai so dang marna dicuci. Ias. Ima napa tuluhon si ingoton dina laho makkobasi dina maragenda songoninang di marjamita songoninang di papungu pelean dohot akka pakobasion na asing. Na paupaton si ingoton ni sahalak parhalado ima
Toktong siap sedia buku sakuon na jolo saya lengket manang di kantong ni akka padita dong doi di kantong ni situ ape buku saku pamasuk tu saku ahai sina ima akka ayat-ayat narikot dia kaulaon molo perlu pahita manang dak pola jago hita mengingat pakai mai buku sakui. Molo sonari nunga zaman teknologi maju modern surat ma di handphone akka apala ayat-ayat na perlu. Alai molo jago do parningotata. Manang tekas do pita ingot. Perjolo ikon ingotota ma ayat-ayat penting isarana di mangapuli. Mandokata dina mangapuli dina manikir ahado ayatna dina ulang tahun dina acara-acara tertentu syukuran-syukuran dina mamasuhi bagas dina mamiakon batu ojahan ahado ayatna taingot mai jala ta surat molo so takas hita marningo. Adong doi daftar ayat-ayat penting dalam ulang tahun. Jadi mula mandoko kata pehita ikon dalong lotok para singata sian. Misalna, ani kirna monding ma melayat. Pinasaha ma turuas ni huriasan ama inna. Oke. Mandok kata ibana. Pinasaha ma turuas ni huriasan ina mandoko kata ibana. Pinasahat ma tu parhalado nanda ko katay bana ali sarupa do hata nirwasi tangarong nanggo apala ayat sian bibeli kotada do hita parhalado manang situa dinaman do ko kata dang na pola dalam artikel bibelo kita itu kon menghafal sudi bibeli dai laikon botota do omma ayatna dinamanutuk parmanganon di parpestaan dinamangan manang na minu pamu patu pahuma saluhut nai bain hasangawon dia tersurati keningotot tadi baru ma martangi yang mahita kalima homma si ingoton ni sahalak situa ikon doau sermon on rikodo ala sermonido partikiat dihita manaringoti hata ni debata molo hari Minggu namakkubasi namahita. Mungkin ala makkubasi hita, ala maragedda hita pangaradiota dang fokus behita manangi hojjamita. Mungkin ala na papungupeleak kita, ala na si jaga pitu dalam arti hari tahu kita, ala kotusan kursi sipata hurang, namar hobas do hita di hari Minggu mungkin dangadong be partikian songon tikini ruas di hita laho manangihon jamita atong idia doa manangihon jamita ikon di parsermono jadi sasitong nadangadong alasan di sahala perhalado tangro tu sermon di sido tikinai bana marsaur dohot hata ni debata apalagi terlumubi laho marjamita di pertaniangan nang di hari Minggu molo soro sermon sia dia do pangaradionna maka sangat berani misalnya adong mandok jam terbangnya amang menentukan molo nong liling iba situa so jinaha bebili misalnya di minggu nasalpu pas di mingguon jinaha ngabui beda putiba intini jamita orang mungkin songoni haru kami akapar jamita pe saya nijahado 3 minggu sebelum berjamita iwa asabinoto rupani tu dia do arahna jadi unang lupa sermon